Kuku Raadios välja öeldud seisukohad ei pea ühtima Kuku Raadio seisukohtadega. Te kuulate Kuku Raadiot. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa. 6. mai on käes ja esmaspäeva hommikupoolik, mis tähendab, et digitund on eetris. Ants Lugas, Henrik Roonemaa on saatejuhid ning tänane saade tuleb selliste teemade keskne, mis otseselt ei ole Eestiga seotud, küll aga on väga paljude eestlastega seotud, vähemasti saate uudiste pool. Nimelt Facebookil oli suur iga-aastane konverents F8 ja sealt tuli välja üht-teist väga huvitavat. Aga kuna on praegu tehnoloogia maailmas nende suurte aastakonverentside aeg, siis vaatame kohe ka ette, mida lubab Google kõike uut teha meile oma peakorterist. Kui meil on uudiste osas aega, siis üht-teist mahutame sinna veel. Võib-olla ei ole, võib-olla on. Aga saate teises pooles räägime siis esimesest linnukesest ja esimesest pääsukesest Eesti telekomide telepildi omatoodangu maailmas. Keeruliselt öeldes, aga lihtsamini tähendab seda, et Elisa kuulutas eelmisel nädalal välja esimesed enda toodetavad seriaalid. Nii et Eestis ei ole ainult enam telekanalid need, kes teevad telesisu, vaid tulevad ka uued tegelased turule. Digitund. Hakkame siis Facebookist peale ja Mark Zuckerberg läks lavale, nagu ta vähemasti kord aastas, aga isegi tihedamini teeb. Ja uuesti, ma ütleks vist uuesti, me oleme seda sellist Zuckerbergi lähenemist tuleviku Facebookile nüüd kuulnud ja väikeste selliste palakeste haaval ka lugenud meediast, aga ta palju tugevamalt kordas siis selle üle ja natukene detailsemalt ka avas oma kaarte, et milline see Facebooki tulevik tema arvates on. Ta jällegi kordas, et Facebooki tulevik on turvaline ja privaatne, aga selle käigus sai selgeks, et ta on loobumas, ütleme, et Zuckerbergi juhtimisel, siis Facebook on loobumas ühest väga suurest olulist asjast, mis Facebooki tegelikult on viimaste aastate jooksul üldse defineerinud ja selle nimi on see uudistevoog või newsfeed. Jah, võib-olla see isegi lausa algusest peale on see Facebooki keskne koht, kus sa lähed Facebooki ja see uudisvoog toob sulle kokku kõik asjad, mis on sinu gruppide, lähedaste, sõprade ja viimasel ajal ühe enam ka hoopis kaugemate selliste kontaktide mingisugused infoallikad ja see peaks ära kaduma. Et newsfeed. See kõlab on, kui me ütleme seda siin praegu niimoodi esmaspäeva hommikupoolikul, et newsfeed peaks ära kaduma, no siis seda tegelikult ongi nii raske uskuda, et isegi mul on seda raske uskuda ja mitte ainult mul, vaid ega ma vaatasin, et ajakirjandus on ka üsna skeptiline olnud, aga käime siis selle Zuckerbergi plaani üle, et vaieldamatult on see sama newsfeed on Facebooki probleemide allikas mõnes mõttes, eks, et see on see koht, kuhu siis sulle tekivad need uudised kokku, keegi laigib midagi, keegi jagab midagi, keegi kirjutab midagi, kuidagi need võimenduvad ja osadasid on head, osadasid on halvad ja nüüd siis Zuckerberg tuli välja ja ütles, et tema plaan on nüüd siis selline, et Facebooki selliseks keskseks vaateks saavad inimese enda jaoks sellised lähedasemad, olulisemad asjad nagu grupid ja sündmused. Et nüüd on siis kogu sellest Facebooki masinavärgist leidnud kaks asja, mille ümber ta siis tuleviku Facebooki hakkab ehitama ja ma ei tea nüüd, kas mina Facebooki äppi kui sellist ei kasuta ja ma ei saa öelda, et kas mulle on jõudnud see või ei ole, aga äppidesse peaks juba olema jõudnud siis see uuendatud Facebooki vaade. Jah, see äpp peaks olema esimene koht, kus on fookus just nendel kahel asjal ja mõnes mõttes, ma ei tea, ma kahtlustan, mul on selline skepsis sees, kui me räägime Facebookist, et kas seal lõpuks isegi nii palju midagi muutub. Et küllap on ikkagi see algoritmiline voog, mis sulle toob nendest gruppidest, need sõnumid, mis sulle praegu jooksevad uudisvoogu, küll hakatakse sinna panema seda reklaamsisu, mida praegu sulle pannakse uudisvoogu ja küll pannakse sinna soovitusi sinu sõpradelt, kes võiksid olla need, kellega sa tahad tuttavaks saada ja nende sisu jälgida. Et see kõik võiks hakata hoopis jäljendama see uudisvoog. Mulle tundub see selline Zuckerbergi haaramine õlekõrre järele. Et väga raske on tal seda üleüldist globaalset uudisvoogu kuidagi manageerida ja neid kommentaare ja neid jagamisi koos kommentaaridega. Tal on seda üliraske kontrollida ja nüüd ta siis katsub leida
üles selle, mis on inimesele lähedane ühest küljest, et mitte, et kui sa teed Facebooki lahti, siis et sul selline maailmapilt ei avane seal, vaid avaneb sinu pisikese maailmapilt et see vaade peaks või see skoop tundub, et on minemas oluliselt kitsamaks, et sa näed, ma ei tea, mis sündmustele su sõbrad lähevad ja sa saad vaadata, et mis toimub nendes gruppides, kus sa oled liige ja grupid ja page'id on selles mõttes ikkagi väga erinevad asjad, et grupp on kitsam, eks ole, ta on oluliselt intiimsem, teoreetiliselt vähemalt ja kui sa, ma ei tea, oled vasakpoolne või oled parempoolne või oled vaktsiinide poolt või vastu või koerte või kasside poolt, siis ega sa sinna nii-öelda oma vastaste gruppi väga lihtsalt, ma arvan, et sa ei viitsi sinna minna ja grupis ikkagi, seal on grupi käitumine, et sind võib-olla ka ei võeta sinna vastu nii heal meelel. Jah, vaata, sa viisid juba juttu tegelikult sinna, mis on võib-olla kõige selle keskmes, et kõik see on kõige olulisem siis, kui me räägime gruppidest ja vestlustest, mis tekitavad ilmus palju tüli. Need tulised teemad, olgu need poliitilised teemad, olgu need igasugused sotsiaalsed vandenõuteooriad, mis iganes, et kuidas need siis on Facebookis esile toodud ja vähem esile toodud, see on see võtme küsimus. Ja selles suhtes oli ju ka eelmisel nädalal uudis pärast seda konverentsi. Pani siis nii-öelda Zuckerberg või siis ettevõte pani kanna maha ja asus tegutsema ja pani mitmete väga Ameerikas väga kärarikkate kommentaatorite lehed kinni, said bänni need. Jones olid seal. Uuesti pani kinni, ütleme siis. Jah, uuesti. Nüüd justkui nagu päriseks, mis pani tegelikult viis selle diskussiooni uuele tasemele, et nüüd Facebook ütleb, et jah, et me oleme nüüd otsuse, mis on sisuline otsus. Me ei ole neutraalne platvorm, tehniline koht, kus inimesed panevad üles teksti, vaid me oleme, kes vastutame selle eest, et ühiskonnas tekitab mingi asi ühiskonnal midagi halba ja meid võtame maha. Ja see on tegelikult ikkagi päris kõva samm. Ja võt see küsimus on, eks, et kuidas sa neid reegleid, kui sa oled Facebookis, kuidas sa neid ellu viid, eks, et kui sul on selline kusagilt ise kokku tekkiv uudisvoog, siis seda on raske hallata ja raske kontrollida, aga gruppidega on see natukene teistmoodi, et sealt välja jõuabki vähem asju ja grupid on selles mõttes ikkagi konkreetsem, sinna raamistatum nähtus, kui need lehed või kui üksikud kasutajad, kes midagi share'ivad, et gruppe on võimalik paremini kontrollida ja ma arvan, et gruppe on võimalik paremini kinni panna näiteks ja öelda, et need ei vasta, ma ei tea, meie reeglitele ja nii edasi, et ma arvan, et ta loodab sealt, et see kontrollimehhanism on lihtsam saavutada Facebookis ja nagu see Alex Jonesiga oli, et nad ütlesid, et mitte ainult Alex Jones ei saa keeldu, need oli veel seal tegelikult, aga Facebook hakkab väga halvasti suhtuma ka inimestesse, kes seda värki jagavad. Isegi kui sul pole mitte mingit seost mingisuguste vandenõuteoreetikutega, et ka sellise materjali jagamine ei ole enam okei. Ja iseenesest on see ikkagi väga huvitav vaadata, et kuhu Facebook niimoodi välja jõuab, et kas tal on võimalik, tõesti on võimalik see džinn pudelisse tagasi toppida. Vaat ei usu, see on ikka võimatu. Džinni ei pane tagasi pudelisse, džinn on väljas, sellepärast, et miljon küsimus tekib kohe sellest. Kui nad teevad edukalt ühes kohas, ühes keeles, ühes riigis, Ameerikas, juba selles on palju küsimusi, aga kas siis tähendab, et nad suudavad skaleerida sama sellist kirjastaja vastutust üle maailma, kus nad tegutsevad, igas riigis, Sri Lankast kuni Saksamaani ja Eestini või? Kas see on võimalik? Kuidas? Ma tahaks seda väga näha, et jube põnev, aga ma ütlen, et nad tegid millegi, millest tuleb ainult veel rohkem tüli ja seda on vaja, aga ma ei näe, kuidas nad seda suudaksid teha. No teistpidi huvitav on see, et mida see teeb Facebooki sellise populaarse külastatavuse, ütleme Facebooki kui keskse tänapäeva maailma sellise keskse uudiste allikana või maailmapildi allikaga üldse, et kas, kui sa ikkagi lähed sinna Facebooki ja ma ei tea, kui palju sind nüüd sellest suurest maailmapildist järele jääb üldse sinu niinimetatud uudisvoos. Et kui ta ikkagi muutub väga selliseks kohalikuks ja väga sinu elu ümbritsevaks, siis ühest küljest ma arvan, et see ettekujutus on tore, et sa ikkagi lähed sinna, sa näed oma sõpru, sa näed asju, mis sind väga huvitavad ja sa ei näe kogu seda globaalset mudru, mis ongi segane ja keeruline ja kus on palju seisukohti ja palju poliitilisi võimalusi ja kõike seda, et Facebooki uudistekeskus, kas ta siis tõesti, kas Zuckerbergi visioonis tõesti ta hakkab tähtsust kaotama? Mis see privaatne ja turvaline Facebook, see saab seda tähendada, et ta on oluliselt väiksem? No vaata korra äriliselt selle asjale, siis selge on see, et Facebook ei saa lubada, et nad ei ole enam koht number 1, kuhu inimesed lähevad oma turunduslikke sõnumeid paiskama, et peame inimeste privaatsetesse vestlustesse müüma reklaami. Facebook, kui ma oleks Facebook, ma ütlen niimoodi. Alternatiivi ei ole. Ehk siis
Facebook saab olema ikkagi see koht, kus sa räägid oma sõpradega, aga saad teada, et sinu kodupoes on täna alla hindluse, müüakse sealiha -25% ja valimistel seda erakonda. Ehk siis ta on ikkagi nagu see koht, kus sa ühiskonna kohta saad teada asju, mida sulle püüakse. Vot ei tea, ma siiski ei välista, et see kisa on läinud Facebooki ümber nii suureks ja Zuckerberg tajub neid ohte nii suurena. Et ta ilmselt vaatab ka, et kuidas inimesed on järjest enam läinud Facebookist ära, olgu see WhatsApp või Instagram, kuhu nad on läinud. Aga et inimesed otsivad sellist pehmemat, roosamat, karvasemat, sellist mõnusat kohta, kuhu minna, et pääseda sellise uudiste tormi eest nagu peitu või selle suure segaduse eest. Aga muidugi, et ega Facebooki idee, ma arvan, ühtegi otsust mõttega, et laseme nüüd selle firma majanduslikult poole väiksemaks. Et seetõttu ma olen natuke skeptiline nagu sinagi ja ma arvan, et selles Zuckerbergi lähenemises on täna sellist haipi ja turundust ikkagi väga palju sees, et enne kui see newsfeed, mis on Facebooki kese täna, enne kui ta nüüd päriselt kaduma ei hakka ja enne kui ta nüüd päriselt muutuma ei hakka, siis mina ei usu, et seal üldse midagi muutub. Et mulle tundus, et ta tegi nagu Elon Muski natuke, et ta tõmbas kübarast mingi järjekordse jänese välja, et vaadake siia, et siin on uus asi, siin on uus, et nüüd läheme Marsile ja ma ei tea, nüüd teeme seda ja toda, et mitte tegeleda oma päris probleemidega. Ja tead, sul on selles mõttes õigus, et me võiks võtta sellise lähenemise, nagu õigeks kuidas öeldakse, et I believe it when I see it. Siis kui see juhtub päriselt, siis me usume seda. Ja. Siis, nii on. Hea küll, me teeme pausi ja siis jätkame. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa. Digitund jätkub, Hans Lõugas, Henrik Roonemaa vahendamas tehnoloogia uudiseid ja kui Zuckerberg sai oma rambivalguse kätte, siis kohe on ju Google I.O. ehk Google'i aastakonverents tulemas. Neil ei ole nii palju nii suuri probleeme. YouTube on neil väga suur probleem. Ja sellest ei ole midagi kosta olnud, et kuidas nad selle probleemi lahendavad. No Alex Jones'i nad keelasid ka sealt ära uuesti, et tundub, et Google'i Facebook on nagu YouTube. See koht, kus inimesed pahandavad ja ütlevad, mis jama te siin levitate ja kuidas see kõik üldse võimalik on. No see, mis YouTube'is toimub, on ikkagi fantastiline halvas mõttes. Kas oli vist eelmise nädalal või paar päeva enne eelmist nädalat oli just Mülleri raport oli Ameerikas välja tulnud ja YouTube'is number 1 analüüs sellele. Kui sa otsid Mülleri raporti kohta midagi, inimesed otsivad YouTube'is tänapäeval infot, siis selleks nagu mäekõrguselt teistest üle oli väljanime Russia Today ehk RT, mis oli kuidagi suutnud ära kavaldada YouTube'i algoritmid, et kuidas siis enda seal otsingutes esimeseks välja tulla. See oli üks näide selle kohta, et kuidas asjad on väga manipuleeritavad. Aga sa ütlesid õigesti, et Google tuleb aastakonverents, mis hakkab homme ja me ei tea täpselt, mis nad seal ütlevad. Aga samas teame ka. Aga päris palju asju on teada. No, nagu on selliste ettevõtetega, kes teevad nii tarkvara kui riistvara, siis need tarkvara uudisid, ega neid väga ei leki või kui nende ise just ei kuuluta ette, siis me tegelikult ei tea, missuguseid huvitavad uuendusi või teenused on välja mõelnud, sest need nagu tavaliselt ei tule välja, kui just suur tööõnnetus ei ole. Asjad, mis on käega katsutavamad, neist on natuke rohkem teada ja kui me räägime Google'ist, siis Google on telefonitootja. Väga vähe tuntud maailmas, olge no ausad on ju. Aga uus seeria telefonilt tuleb see Pixel telefoniseeria ja nüüd mitte siis 4. põlvkond, hoopis 3A. Eelmine oli Pixel 3, siis 3A. Ja seal on väga oluline, miks see 4A seeria on. Sellepärast, et kui praegu on ikkagi Pixel telefonid olnud kallid, ikkagi suhteliselt seal ülemises otsas, mitte küll üle $1000 või euro, aga ikkagi no sinna lähedale küll, jah. Ja, siis nüüd tulevad nad allapoole, et seal vähem kui $500 on USA turul, need hinnad, $400 on siis Pixel 3A ja 479 on see suure ekraaniga XL, mis tegelikult võiks teha need telefonid oluliselt kättesaadavamaks palju suuremale hulgale ostjatele. Sarnased omadused on, et see 12 megapikseline kaamera, mis suudab teha igasuguseid supervõtteid ja fookusega trikke. Tavaline hulk mälu ja aku, kiirlaadimine. Muide, ka sõrmele lugeja peaks nendele sisse jääma telefonidele, mis on tänapäeval minust väga tore luksus. Ajal, kui kõik panevad neid sinna ekraani sisse, kus sa pead taga otsima näpuga sõrmele lugejat. Et tegelikult väga lahe telefon tundub olevat nende asjade järgi, selle hinna ja sisu mõttes. No Google'i probleem on kogu aeg olnud ja nad siin eelmisel nädalal ka ju tunnistasid seda, et ega need Pixeli telefonid just eriti hästi ei müü, on ju. Ja sellel turul ikkagi midagi teha
nõuab miljardeid dollareid turundusinvesteeringuid ja seda ei ole ikkagi Google teinud. Ma hiljuti just käisin Londonis ühes väga tuntud kaubamajas ja seal olid pikselid väga kõvasti esindatud. Et sinna on pandud, väljapanek oli väga ilus, suured logod, kõik olid üleval. Sama uhkelt kui Apple praktiliselt, sama uhkelt kui Samsung, aga see on üks koht ja kui sa maailmas ringi jalutad või kas või Eestis, et ega neid pikselitelefone sulle keegi söögi alla söögi peale ei paku. Aga kas me võiks anda soovituse või miks sa ütled, miks on pikseltelefon hea? No mina kasutan Pixel 2 väga, väga hea kaamera ja mis on oluline, ma saan kõik uuendused väga kiiresti, et ma saan uue Androidi, ma saan turvauuendused, ma ei pea ootama tootjate järel ja uus Android Q on ju ka nüüd tulemas. Palju on selliseid pisikesi tehnilisi uuendusi, aga mis mulle silma hakkas, oodatakse ikkagi paremat kontrolli jällegi selle üle, et mida sinu infoga need äpid seal, millele nad ligi saavad, millele nad ei saa ligi. Et minu arvates see on ikkagi väga oluline, et Google läheb Apple'i jälgedes ja katsub seda üsna harali olevat Androidi maailma kontrolli alla paremini saada. Jah, eks väga siis detailselt võiks saada anda lube äppidele, et kuhu nad jõuavad ja kuhu nad ei jõua ja mida saavad teha. Ja Android Q muidugi peaks ka toetama seda, mis võib-olla nüüd ei tulegi see aasta, need volitava ekraaniga telefonid, sest et esimene pääsuk on juba tagasi päsasse kutsutud, nii et vaatame, kas... Ja Huawei oma ei ole veel näha, kui lubati ju küll. Kas juba aprillis lubati, ma ei mäleta, või mais? Vist mais, aga vaatame, kas siis tuleb ikka. Jällegi, siis kui me väljas on, oma silmaga näeme, siis usume. Ja, mis veel Google'ilt? Google'ilt väikseid vidinaid võib-olla, mis võib-olla Eestiski nii populaarsed ei ole, nagu Nestil on siis need targa kodumasinatest uus kaameraseeria, aga Google Duplex võiks nüüd välja tulla tõsiselt, seda loodetakse väga. Kas sa mäletad, Google Duplexit täpselt aasta tagasi reklaamisid nad siis teenust, mis Google assistent helistab sinu eest juuksuri juurde või restorani ja paneb koha kinni. Ja see on nüüd aasta ajaga hakanud tööle osades telefonides ja osades USA osariikides. Oskab ainult restoranis aegu kinni panna ja ei oskagi juuksuri aegu kinni panna. Inimesed on väga pettunud. No müüdi hästi, Sundar Pichai müüs seda hästi lava pealt. Kohe oli tunne, et nüüd see kõik tuleb ja me ei pea ise telefoniga üldse enam rääkima. Kas ega siis päriselt nüüd saab kas üleriigiliselt Ameerikas või üle maailmselt ka meil siin saadavaks? Ootused on jällegi, ma mürki ei võtaks selle peale. Mina tahaks ka näha, mis saab sellest Google Stadiast ehk sest mängustriimimise teenusest. Ma väga, kui nüüd tehnoloogia vähegi aitab kaasa sellele ja areneb niimoodi, nagu me tahame, siis mina ootan sellest ikkagi väga palju, et ütleme, et see, et sa pead telekamängude mängimiseks või ka arvutimängude mängimiseks tegema ikkagi suure investeeringu, ostma seal kas 500 kuni 2000 euro eest endale kas konsooli või mänguarvuti ja selle kuhugi panema ja ühendama ja see ajastu võiks saada ju läbi selles mõttes, et Google Stadia mõte on see, et sa teed oma teleka lahti ja see mängupilt striimitakse sulle kuskilt andmekeskusest, kus siis need võimsad arvutid on. Ja sinu käes on lihtsalt pult, mis on otse interneti ühendatud. Meil on mängupult, mis on ühendatud otse internetti. Väga lahe. Ja seal on 2 küsimust, et kas nad suudavad seda pilti, kuna Netflixi saab puhverdada, laed minuti ette ja kui vahepeal internetiühendus natukene jamab, siis ei ole hullu. Siis mängu ei saa puhverdada. Seal võib iga millisekund midagi juhtuda. Ja see on esimene keeruline koht ja teine keeruline koht on see, et kas signaal minu puldist jõuab siis sinna, kui ma ütlen, et tulista, vajutan A-nuppu puldi peal. Et kas see signaal jõuab siis piisavalt kiiresti andmekeskusesse ja sealt minu juurde tagasi. Et see peab käima silmapilgu jooksul. Muidu ma vajutan nuppu, et tulista ja siis 2 sekundi pärast midagi juhtub. Ja see info, mis peab sinuni jõudma, tuleb siis 4K formaadis, 4 tavalist HD-telekat ja 60 kaadrit sekundis lubavad. Jah, et see on kindlasti tulevik. Aga me peame siia tegema pausi ja siis jätkame. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa. Nii, ja läheme nüüd digitunniga edasi ja räägime täna sellisest uudisest, mis tõesti puudutab siis telemaailma, seda kindlasti puudutab telekomi maailma, seda kindlasti puudutab seda, et kuidas meie tavalised inimesed vaatame midagi põnevat pärast mõnusat pikka päeva või siis ka päeva jooksul, sest televisioon teatavasti ei ole ju ainult õhtuti eetris. Ja selleks on meil nüüd Elisa Eesti TV valdkonnajuht Silver Soomre meil siin stuudios. Tere, Silver! Tere! Sa tead midagi, mis hakkab Eestis juhtuma nüüd esmakordselt, mida teeb Elisa koos ERR-iga?
Mis see on, mida te tegema hakkate? Kuidas seda kokku võtta lühidalt? Tõepoolest, sa alustasid väga hästi juba, et see puudutab telekomi maailma, see puudutab TV maailma. Ma täiendaks, et see puudutab ka kultuurimaailma. Et tõepoolest tulime siis sellel nädalal välja uudisega, et Elisa alustab ka Eestis oma toodanguga. Ehk originaaltoodanguga, see on siis kohapeal toodetud sarjade tegemisega. Mis need juba esimesed pääsukesed siis on, mis teilt tulevad? Esimene pääsukene ongi, mis on juba töös, esimesed osad tegelikult ka filmitud, tuleb küll välja augustis, aga see on siis koostöös ERR-iga, me nimetame seda dokumentaalfiktsiooniks, nimeks on Üle noatera ja see siis mängib erinevates osades erinevate mõtetega, et mis oleks juhtunud, kui Eestis mingid sündmused oleksid läinud teistmoodi. Kõne alla tulevad siin Narva referendum, ringraja ehitamine, kõik põnevad teemad ja suured projektid, mis oleksid võinud minna nii ja naa ja väga ka muuta Eesti elu ja olu. No meil on Eestis telekanaleid on ju, Eesti omasid ja kui ma teen oma teleka lahti, siis Elisa ja Telia kõik pakuvad mulle sadade kaupa, eks ole, muid, et ma ei jõua neid ära vaadata. Mis on see, miks sa arvad, et miks Telia ja Elisa ja me teame, et ka Telia ja teised operaatorid võib-olla tahavad tulla oma toodanguga välja? Mõttes, et turult ei ole praegu seriaale puudu, usu mind, või on? Kindlasti ei ole puudu, et kui me vaatame, mis on maailmas kättesaadav, mis on Eestis kättesaadav, aga miks meie seda teeme on väga selge põhjus, et pakkuda natukenegi sellist täiendavat väärtust oma klientidele, midagi veel juurde. Ja väga loodame, et see midagi veel on hea ja kvaliteetne ja pakub huvi, et me ei tooda tootmise pärast, et me tõesti sisenesime sellesse valdkonda sellepärast, et oma klientidele mingit natukene ekstra pakkuda ja loomulikult, et läbi sellega rohkem erineda konkurentidest. No kui Netflix tuli välja aastaid tagasi, eks ole, et siis nemad väga tugevalt hakkasid oma toodangus suruma, ütleme sellist, see turundusjutt oli, et me teeme midagi, mida ei ole varem tehtud ja me teeme teistmoodi ja siis hakkasid tulema need sellised seriaalid, kus iga osa oli tegelikult nagu filmi moodi. Et seriaalide kvaliteet läks ikkagi hüppeliselt üles ja muidugi ka hind ja kõik need standardid ja inimeste ootused sellele, et tulemuseks on see, et meil on seal võib-olla mingi 48 osaline film, põhimõtteliselt 48 filmist koosneb mingisugune monstrum, aga siiski nad suutsid selle ära teha, et nad tõid turule midagi, mida või käivitsid mingi muutus, eks ole, mida varem ei olnud. Kas Elisal on samasugused ambitsioonid, et kas te tahate teha midagi põhimõtteliselt täiesti uut ja teistmoodi oma toodanguga? No kui alustada seda kommenteerimist võib-olla sealt Netflixi otsast, et nad tõepoolest muutsid, võiks nii öelda, et seriaalitööstus kui sellist. See läks väga kvaliteetseks, A-kategooria staarid on täna osalised kõikides seriaalides juba, et see on samal tasemel kui film, pehmelt öeldes see pole enam häbiasi ka näitlejatel seal osaleda. Netflix on globaalne. Meie ambitsioon vähemalt siin esimestel aastatel nii kõrge ei ole, et me ütleme, et me teeme totaalselt teistmoodi ja me muudame seda. Sellist asja te pole Eestis varem näinud. Jaa, aga pigem me lähtume sellest, mis on ka meie emaettevõtte kogemus, kes on aastast 2014 Soomes tegelikult sisutootmises sees olnud, ise seriaale tootnud ja see kogemus ja klientide tagasisidega, mis sealt on olnud, et see oli väga hästi vastu võetud eristumine turul, et see on see, miks me seda teeme ja loomulikult me oleme endale seadnud teatud kvaliteedistandardid, et me ei, nagu ennegi öeldud, et me ei tooda lihtsalt tootmise pärast, et midagi teha, et see ei ole see eesmärk, et eesmärk on natukene kõnetada nii televaatajaid, meie kliente kui ka natuke särtsu juurde turule. Aga mis soomlased siis arvavad sellest asjast? Neil, ma tean, on mitu üle, MTV, Nelonen, ühesõnaga soomlased vaatavad ka, kuidas siis öelda, Elisa telekanalit või mis see on sellise teenus või? No see teenusena on tegelikult nii-öelda SVOD teenus või kuutasuline streaming teenus Soome Elisa TV nii-öelda ühe osana ja Elisa viihtekliendid siis saavad seda kuutasu eest vaadata ja mis on nüüd
arengutes juhtunud, on see, et kui varem tõepoolest mindi ka liikvele kohalike sarjadega, et siis tegelikult täna võib öelda, tehakse rahvusvahelisel tasemel täiesti tippsarju, mis on juba võitnud ka siin Skandinaavia festivalidel auhindu parima stsenaariumi eest näituseks. Väga põnev, aga ma tahtsin küsida nüüd selle sama Eesti esimeste saadete kohta, et alternatiiv ajalugu Eesti kohta, ma pean ütlema ja ausalt ütlen raadiokuulajatele, ma ei tea nendest sarjadest mitte midagi. Ma lugesin just ühte peakirja kuskil ja ei ole rohkem tutvunud nendega, aga mulle tegelikult juba tundub huvitav. Jõle põnev oleks, mis oleks läinud teisiti Eestis, kui see telekas vaadatakse, mängitakse minu ees lahti. Aga ma olen eestlane, on ju, et see ilmselt ei oleks põnev lätlasele ega soomlasele ega rääkida kaugematest inimestest, et see sisu on praegu puhtalt on ju konkreetselt Eesti vaataja jaoks. Ja meie lähme liikvele nii, et see sisu on eelkõige mõeldud kohalikule turule, Eesti vaatajale, et eelkõige see huvi peaks sealt tulema ja ongi, et veel kord, et tegu ei ole ka puhtalt dokumentaalsarjaga, et see on dokumentaalfiktsioon, see mängib mõtetega, mis päriselt ei ole juhtunud. Jah, sündmus kui selline oli õhus, aga mis sellest võib järgneda, see on täiesti teine. Rahvusvaheline turg, ütleme, meil on grupivaates, see on kaetud emaettevõtte poolt nii või naa juba, aga selle sama raames me tegelikult tutvustasime nüüd ka tippsarju, mis on emaettevõtte poolt toodetud ja mis on nüüd kättesaadavalt siis ka Elisa Eesti klientidele. Need on siis Ivalo, Bullets ja All the Saints. Need on need, mis on Soomes tehtud? Need on Soomes tehtud rahvusvahelised sarjad, kui nii võib öelda, et need on ingliskeelsed või nii-öelda seal on väga mitu. Soome aktsendi ingliskeelt saab kuulda. Ma ei tea, ma ei ole näinud neid. Seal on ka näitlejaid mujal Skandinaavias, seal hulgas Troonide mängus osalenud näitlejaid, ehk on ka juba sellised, ütleme, Euroopa maailmatasemel staare sees, et väga põneva süžeega, väga catchid sarjad nii-öelda, et täitsa soovitan. Aga Elisa nüüd hakkab praegu tegema seda ühte Eesti asja või kui suured teie plaanid on? Ma julgeks öelda niimoodi, et me läheme ühte tegema ja meil on palju muid mõtteid, mida veel proovida. Et see on alati küsimus selles, et kõik ideed ei realiseeru, tuleb kokku saada õige tiim, õige stsenaarium, käsikiri, produtsendid, kogu tehniline tiim ja lõpetades siis saatejuhtide, näitlejate, kõigi muudega. Mida see ERR seal küljes tähendab, et ERR on avalik õiguslik, et kas see sisu läheb siis luku taha, või on nad puhas kuidagi allhankija või koostööpartner teil? Sisuliselt tähendab see seda, et me teeme koos seda, me toodame seda koos, me pöördusime ERR-i poole ja saime väga hästi nii-öelda leidsime ühise keele ja suuna, kuidas seda seriaali teha. Ja kasutaja vaates see tähendab seda, et algul saavad selle kätte läbi Elisa elamuse meie kliendid ja veidi hiljem ta läheb ERR-i ka nii-öelda telekanalisse vaadatavaks. Ja kui ma alguses kohe tahan näha, siis mul piisab sellest, et ma olen Elisa mingisuguse, ma ei tea, olengi digitelevisiooni klient või mul tekib digiboksi mingi eraldi jaotus nüüd Elisa oma toodang, ma ei tea, 5,996. Meil on olemas ka juba täna tegelikult selline teenus nagu seriaali valik. See koondab endas erinevaid seriaale, mida me oleme ka praegu juba sinna ülesse pannud, seal on hetkel 55 seriaali, 1500 tundi sisu, episoode sadades, ehk kõik need originaaltoodangud, seriaalid lähevad sinna, selle kuutasu on 2,99, nii et läbi selle saab siis vaadata. Olgu, me teeme siia pausi ja siis jätkame juttu. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa. Ja läheme digitunniga edasi, räägime sellest, kuidas siis üks Eesti Telekomi firma on hakanud telesisu tootma ka. Kuidas siis samm üldse toimub, et ma astun korraks ikkagi väga tavalise Eesti inimese kingadesse, kes vaatab, et Elisa on koht. Kust ma saan endale osta sideteenust ja saan osta internetipaketi ja telekaliin tuleb koju ja
kuidas see ettevõte nüüd järsku tellib sarju ja räägib mulle kas või Eesti ajaloost, et kas see on olnud nagu tohutu suur muutus või? Jaa, ma ütleks, et see on muutus, et see on veidikene sellise märgilise tähendusega, nagu ma varem mainisin, et sisenemine kultuuri tekkesse, kui nii tohib öelda. Aga kui me vaatame telkosid laiemalt ajaloos, siin ütleme viimane paarkümmend aastat, et ega need muutused on nii-öelda valdkonna tasandil toimunud kogu aeg. Algul pakuti kõnet, tuli internet juurde, tuli TV juurde, nüüd sisu tootmine juurde, et see on mõnes mõttes on see evolutsiooniline areng ja teistpidi kindlasti on selle taustal selline tehnoloogiline areng, et need võimalused on olemas. Telekomid kindlasti toetab ka nii-öelda see äriline võimekus, et on olemas kliendibaas, on olemas investeeringute võimekus, et kõik need klotsid heas mõttes kokku panduna ongi selle eelduse ja võimekuse loonud. Millisena sa seda tulevikul siis näed, et nagu sa ütlesid, et ega Elisa ei ole ju ainus telko, kes on sinna meelelahutusturule ja toodangu, ütleme seriaali tootmise ja pildi tootmise turule sisenenud, et kas see olukord, et meil ongi kanalid ja siis on operaator, kes pakub neid kanaleid sulle läbi kaablit, kas see süsteem on kuidagi muutumas? Ma ei tea, unustame need kanalid võib-olla 5 aasta pärast üldse ära, pole vaja. See on väga hea küsimus, et kui teaks tuleviku ette, küll räägiks ja kui see kindel oleks, et aga mida täna näha on see, et toimub liikumine nii-öelda ja erinevate võib-olla varem piiritletud olnud valdkondade laienemine ja samas ka hägustumine, et meediaettevõtted sisenevad ühtepidi TV-turule mitte kui telekanalid, aga kui TV kui teenusepakkujad, on ta siis mõne veebi-TV vormis või kui keegi arendab mingit oma TV-teenust lausa boksiga näituseks, et teistpidi jah, telekomid siis omakorda sisenevad teistpidi siin originaaltoodangu tootmise vaates. Eelmisel aastal vist oli see suur uudis Rootsist, kui Telia ütles, et ostavad ära soomlaste selle meediamaja, mis oli vist Rootsast ehk Bonnieri broadcasting, jah. Ühesõnaga, mis oli ka väga konkreetne käik, et nüüd on Telia ettevõte, mis tahab olla meediaettevõte. Ja tundub, et see on üks suur trend, mis on, et meediaettevõtted lähevad rohkem TV-d pakkuma nii-öelda lõppkliendi tasandile ja telekomid lähevad rohkem meediasse, kui nii saab öelda, erinevatel viisidel. Tegelikult see on niimoodi hiilivalt olnud siin ikkagi viimane 10 juba näha, et Euroopas eriti, et kui me vaatame spordiõiguseid, spordiülekandeid, et siis telekomid on Sky näituseks Inglismaal on omandanud väga suure osa sporti. Samamoodi Skandinaavias, Soomes näiteks on samamoodi kohalik jäähokiliiga. Ja Postimees teeb ka ju tegelikult isegi Eestis igasuguseid ülekandeid ju nii spordivõistlustelt kui muudelt sündmustelt oma veebiga. Ja Delfi ka oma need ralli asjad, mida ma kogu aeg näen seal, kui Ott Tänak kuskil võistleb, siis Delfi on ikkagi otseülekandega ja mõlemad on nii. Aga võib-olla see võiks ka vastupidi toimida, Silver, et kui ma olen täna kanal ja mulle tundub, et minu eksistents on võib-olla ohus, et tuleb siin Elisa ja hakkab ise neid seriaale tootma ja otse kliendile müüma, et äkki ma tahan minna telkost mööda. Äkki ma olen TV3 näiteks või ma ei tea, mis iganes Kanal 2 on ju ja teen oma äpi ja ütlen, et unustage ära see Elisa sealt vahelt, et tõmmake omale telefoni või nutitelerisse see äpp ja makske mulle 2,96 ja palun vaadake TV3. Ja see on täiesti ühtepidi äriliselt, vaadates erinevaid ettevõtteid, kuidas nad tegutsevad, see on täiesti loogiline. Turul jääb alati võitlus lõppkliendi pärast, tahetakse üksteisel kõrvalt minna, mööda minna, eest ära minna, see on täiesti loomulik nii-öelda turuvõitlus kliendi pärast. See toimub nii globaalsel tasandil kui meil siin, et nii Netflixid, Amazonid, Disney viimase uudisena, kõik on tegelikult läinud tegema nii-öelda seda OTT-d või otse kliendini jõudma. Kas seal ei ole probleem selles brändis, et inimese jaoks on peas mingi seos, mingi nime ja selle teenuste vahel. Ma võtan selle sama praeguse teemal, just me räägime, see Elisa hakkab pakkuma oma sarja ja ma väidan, et paljudel inimestel on peas on seos, et ma tahaks nüüd vaadata, enne kui see ERR-i tahaks vaadata Elisa teenuses seda ja ma mõtlen, et
aga see ju tähendab, et ma pean liituma, Elisa tuleb mulle kaabli, koju tuleb tehnik, see on hoopis mingi muu asi, ma tahan sarja vaadata. Ma seosta seda, et see on sari on, Elisa, kas seda sarja saab vaadata ka niimoodi, et ma liitun veebis, vaatan veebikeskkonnast, et just nagu Netflix? Hetkel veel ei saa, aga no tuleviku vaates ei välista kunagi midagi, et jah, aga su mõte on selles vaates täiesti õige. Et me teeme seda ja oleme läinud tõesti selleks, et eristuda ja oma klientidele pakkuda suuremat väärtust, aga ega see tuleviku vaates kuidagi ei elimineeri seda, et kliendid saaksid seda ka otse vaadata, kes soovivad ja. Aga hetkel on nii, et kui ma näiteks Telia klient on ju, ma tahan nüüd õudselt näha seda teie seriaali, siis okei, te teete selle, teete ERR-iga koos, et mingil hetkel ta tuleb sinna ka, ja kui te teete järgmise täiesti ise, siis ega mul mingit võimalust ei ole. Siis kui ma hirmsasti tahan näha, siis ma lihtsalt pean Elisasse kolima ja see ongi teie suur mõte. Jah, et see on üks võimalus praegu, et liituda Elisa TV teenusega. No aga mõnes mõttes väga kaval viis. No ma hakkasin uudist saate peale, näiteks mõtleme, et astume siit 2 sammu edasi on ju, et võib-olla näiteks Elisa otsustab, et me teeme Eesti parima teleuudist saate. Nii, ja nüüd Telia tuleb, ütleb, et aga me teeme ka. Ja siis meil on 2 sellist näiteks mingi uudislikku seriaaliks on ju see, kas sa vaatad seda või ei vaata, et see ühiskonda nagu otseselt võib-olla ei mõjuta. Aga et kui me teeme uudist saated, mis jäävad lukku, kellegi operaatorite juurde, et siis tekib päris huvitav nagu maailm, et meil on siis Elisa kliendi maailmapilt ja Telia kliendi maailmapilt. Või kas sa näed, et see hakkab mingi sulandumine hiljem toimuma või see jääbki nii, et need saared on eraldi? Ma kommenteeriks võib-olla alustuseks siia juurde seda, et me hetkel oleme nägemuse juures, et me jääme ikkagi seriaalide keskeks, ütleme sellise meelelahutuse keskel. Et uudiseid vähemalt lähiajal, never say never, aga ei hakka saama ega ei hakka tulema. Et põhjus on tegelikult väga lihtne, et me tahame pakkuda midagi, millel on nii-öelda korduvat väärtust ja millel on väärtus ka pikema ajaperioodi jooksul, et kui mõni klient seda sarja täna ei vaata, aga ta võib selle poole aasta pärast ära vaadata ja ta saab oma meelelahutuskogemuse kätte, et uudised täna on värske, homme on vana ja siis ei ole sellega rohkem midagi peale hakata, et selles vaates me keskendume sihukese pikema väärtusega teemadele, mis on siis eelkõige seriaalid. Ei, ma arvan, et ajakirjandusse kui sellisesse me ei lähe, kui seda küsimuse alloovust veel rohkem tõlgendada, et me sihukest arvamust ei hakka. Aga seda küll, aga kas sa seda näiteks näed, et tekibki võimalus ka teie digiboksist on mingisugune Telia ikoon ja ma vajutan sinna ja maksan Teliale 2,96 ja vaatan nende seriaale ka? Ma sellises võib-olla väga roosas unistuses näen, et see kunagi tulevikus võib-olla saab hakata nii olema, et toimub selline erineva sisu ristkasutus, et ega täna on ju TV-operaatorid on nii-öelda agregatsiooniplatvormid, et kus nad panevad erinevaid kanaleid ja erinevates kohtades tulevad sisu kokku juba täna. Kui klient Eurosporti tahab, siis ta peab seda saama. Ja, et selles vaates ei ole väga vahet, et kas see sisu on toodetud nii-öelda otsese konkurendi poolt või mitte, et küsimus, ma arvan, taandub ikkagi selle eksklusiivsuse ja õiguste peale ja kes mida, kui palju, millal nii-öelda avab teistele oma sisu ja kätte annab seda. Selge, meie saate aeg on sellega läbi, aitäh Silver ja siis augustist saab hakata vaatama siis, kui te olete kuulute õigesse seltskonda, siis saate seda seriaali hakata vaatama, aga Telia lubab ka vastavaid uudiseid välja tuua, nii et jääme siis ootele. Aga aitäh kõigile kuulajatele, me oleme eetris nädala aja pärast. Digitund. Nutikad lahendused ja digitunni toob sinuni Elisa.